Bible ca ka rel lai i ka rel dingmi hi Johan Thawngṭha dal 14 le dal 15 Bawi Jesuh Khrih nih saupi a chimmi chungin a tawite lawng khi ka van lak hna i dal 14 chung kha ka van rel hmasa lai. Dal 14 caang 17 Johan Thawngṭha dal 14 caang 17 Bible ca kenmi nih nan um sual ah tlawmpal ka van hngak hna lai. Dal 14 caang 17. Amah cu biatak phuangtu thlarau a si. Vawlei nih cun a hmu lo. Vawlei nih cun a hmuh lo ca le a hngalh lo caah a cohlang kho lo. Sihmanhsehlaw amah cu nan sinah a um i nan chung i a nun caah nannih nih cun nan hngalh. Nan chung i a nung timi kha chim ka duhmi si. Nan chung i a nun caah a ti. Pakulnak 17 cun pakulnak ka van rel ṭhan lai. Cu ni a phak tikah cun kei cu ka Pa chung i ka um le nan chung i ka um bantukin nannih zong ka chung i nan um kha nan hngalh te lai. Nan chung i ka um bantukin nannih zong ka chung i nan um kha nan hngalh te lai, tiah a ti. Dal hleinganak, Johan Thawngṭha dal hleinganak ṭhiamṭhiam. Caang nga, mitsur ruang kong a chim i A le B um i A si loin B nak khan ka van rel lai. Ahohmanh nih ahohmanh ka chungah a um i kei zong a chungah ka um ahcun amah cu thei tampi a tlai khomi cu a si. A chung i ka um ahcun minung kan chungah Bawi Jesuh Khrih nih ka um tiah a ti lengmangmi Bible ca caang thum kha ka van rel duhmi si. Ka Bible carelmi he ai pehtlai lomi thil pakhat ka chim ta la. Ve keimah zong nih hin ka tuah sual si le nan zulh ve la. Pastor pa pakhat nih a chimmi khi si. Pastor pa nih a chim ning ahcun an Khrihfabu ah hin phungchim lio ah maw zeimaw lio in telephone a tawngmi an um tuk ka ti. Telephone a tawngmi an um tuk le hi kong hi a chimmi pakhat cu telephone kan tonghmi hi kan tongh huam tuk ruangah kan tongh khi si lo a ti. Kan, kan lifestyle ah a cang umhar paoh i hei lak sawsawh ding ah khin a cang le si ko ti kha chim. Le a hmaan tuk rua ti ka ruahmi cu naite ah khan cawn ni hnih ni si rua ti ka ruah, cawn ni khat ni ma sin nih ni me va thawng lian nu le pa hi biakinn an hong thenh cu le va thawng lian pa hi cu thenh kho lo in liang biakinn rua le kan biaruah mi kha dong kho lo. Va thawng lian nu nih cun kal kan lawi lai ti kan chuak le motor ka chungah kan lut le motor ka chung kan lu ah khan kan bia cu dong kho lo le innka a on le van thawng lian pa cu seat belt kha ai belh cang cu, ai belh cang le bia cu kan i ruah le kan i ruah pah i innka khar cun he a seat belt cu kai belh rih rua lo ti le dawh ṭhan cu he lak lengmang ka hmuh ko. A lifestyle ah cang cu seat belt belh kha mu a nunnak ah cang cang le kai belh rua lo ti lak thluahmah le a donghnak kan theih cu. Chicago i siang kan rak kai lio ah hin ka rak hmuh hoimi cu pakhat nu kha a tlai cu ca kan chim ca chim cuahmah le a tlai le tlawmpal te khai lak lo le a hawi zong chawt awk ṭha ti lo zong ṭha ti lo le a hong ṭhu le a lung kha buai, a cazoh dingmi le professor pa chimmi kha a ve ti lo le a lung kha buai le a hong ṭhu le a ṭhut bak ah a seat belt cu dok ve cu a zei motor chung zong si lo he a dawh le a hawile nih khan e seat belt pe dawh ko hin ti le an kiu nan van suk le cu lawng cun ani zuai le takhan a ṭhu cu. Lifestyle timi kan nei cu voi 20 le voi khat na tuahmi ahcun an ti, a cheu nih cun 28 an ti, na nun zia a cang ti si. Voi 20 le voi khat zarhpini nai pumh peng ahcun na nun zia cang la le pumh lo na celh ti lo an ti. Khakha voi 20 le voi khat nu pumh nai pumh ahcun na nun zia cang la an ti le nun zia cangmi kan tam ngai cu mu. Cu bantuk cun biakinn chungah voi 20 le voi khat telephone na tongh ahcun na nun zia cang la le na hei tong duh zong tuk tuk zong khi si la lo, na van banh ko la, nun zia cang le kut nih khin a lem cang cu. Kha bantuk kut lem mi kha pastor pa ti ning ahcun Bible ca nan pek hna la ti ve, telephone van tongh bak khan Bible ca nan pek hna la, kha kha a lem mi kha kama Bible ca chiah la le kha kha an lak la le an rel la ti. Ka ruat ngaimi cu tu zing ah Bible ca pathum ka ken le va thawng nu nih thlan a chiah ti le telephone a tong min um sual si le hika hin ve Henry pa ka van pek la le ka khan ka rel ter hna la ka ti. Ma khan nan tong duh tuk riang ah si lo aw, khi an lem hna ruang ah si le nan tong sual la ti phan ah nangmah te ning ka ti la, keimah hi cu hi hi ka van ṭhing ka vei ka vei khin mu ka telephone khin biakte a thang tuk ka ti le a van ṭhumh. Amah nih khan za maw ti za ka van ti le kha hi ka van ṭhing mi si a dang pawl hna hi a vei ka telephone khin ka ṭhing le cu poah ahcun ka tongh sual si le hong ka pe ve ko u vei ka chiah ve ko la mum kha kha kan ti hnga keimah zong nih ka zulh khawh lo sual ahcun cucu phungchim lio hna i nan tong sual citcet ahcun ti kha chim ka duh. Chuah zong hi kan lem cu phungchim lio chuah hi mu a dam lomi an um ko. A dam lo ruangah a chuakmi an um ko kha cu keimah zong ka rak si ve. Cu si lo i ve dam lo ruang si lo i zeiti maw van um paoh i ah va chuak ta ko ning ti i chuakmi zong khi kan um ve. Ka tu kha cu zeiti awk ṭha kha kha tlawmpal te tuzing ah hin ka phungchim ding he ai pehtlai lomi ah chim kan duhmi hna si. BD kan rak kai lio hin kan nih cu MDiv ti rak si lo Bachelor of Divinity ti si BD kan rak kai ah a kum dongh kan tat cia kan kum thumnak ah hin ka chim tawn mi si. North, New Testament Seminar timi kan nei. Cu New Testament Seminar timi cu topic pakhat khi saya te nih kan pek i he kan zoh i kha kan topic he pehtlai khan kanmah nih presentation khi kan tuah tawn. Kan a kan tuahtu cu Dr. Ewa a si i voikhat cu American in New Testament scholar pa a tlung. A min ka chim chiah ti lo. A tlung i Mirang holh cun a kan chim i kan thei sat thei thei lo pah khin a kan chimmi New Testament ahcun cu ah cun a chimmi pakhat cu Bible ca nan rel tikah hin Johan thawngṭha in thawk u law ṭha ti kha chim. Le kan nih cu zei kan hei ruat lo. Kan hei chim ko le a donghnak i Q&A an ti le question and answer ve biahalnak a um ah khan kan hawi biak chunga kan ti atu Washington DC ah khin Methodist ah pastor a ṭuan ve ko. Anih kha Mirang holh thiam ngai kan nih te na Mirang holh zong he ka nih khat khi kan holh kho sasai lo. Cu ah cu anih kha Mirang holh thiam ngai le a halmi bia cu zeidah si tiah cun zei ruangah dah Johan thawngṭha theng cun kan thawk lai ti kha Bible carel cun kan thawk lai ti kha a hal. Cu pa nih ka professor pa nih a lehmi cu Johan thawngṭha hi Hebrew miphun kong zong Mirang holh cu a interest lo. Hebrew kong a se un sa lo a ti. Anih a se un sami a lung a lutmi cu vawlei bak hi si ti. A dang pawl hi cu Mirang holh in target audience an ti le cu hna nih rel hna seh ti i vei an relter duhmi hna an target minung an um a ti. Tahchunhnak ah Mathai, Mathai khi zei ruangah dek vei nih canonize an rak tuah lio ah Bible ca an tuah lio Mathai hi a pakhatnak an chiah cu kan thei lo nain Mathai hi cu pa nih hi kan chimh ning ahcun mu Mathai cauk hi Hebrew mi pawl rel ding ah ṭial hna selaw a lo a ti cu. Zeicahtiah cun a ram thok tein na rel si ahcun Bawi Jesuh Khrih hi Abraham tefa a si ti kha genealogy an ti Mirang nih mu a pa cu cu si a pa cu cu ti bak kha an ṭial ti. Kannih Jentail mi hna caah kha a herh lo ti. Sihmanhsehlaw Hebrew mi nih cun Abraham kha Pathian he ai chawnmi an pa hmasa cem a si tikah Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob Pathian tiah thla an cam hmanh i an timi si tikah Mathai nih Hebrew mi hna nih an rel tikah Jesuh hi a sawh si lo Abraham tefa dakaw si ti theihnak dingah kha bang hna kha van ṭial ti cu mu. Cu hmanh ah cun a ti, hlawhhlang nu, a nu he ai pehtlaimi hlawhhlang nu pathum hrawnghrang a ṭial chih rih a ti. Khakha vei Mathai dal khatnak kha va rel te hmanh u an um ko la. Cu lawng hlah amah a chimmi keimah cu vei cu kan ti hla kha lio ah khan a background zong cu tam ka hei rel bal lo le amah nih chim ning ahcun Mathai khi va rel u law a ti. Bawi Jesuh hi tlangcung ah a kai lengmang la ti. Le a si tak cu. Zeikhih tlangcung na kai lek, Hermon tlang a kai chel, tlangcung cawnpiaknak a tuah chel. Zei ruangah tiah cun a ti. Moses hi Pathian in chawnhnak hi tlangcung ah a si peng. Nawlbia pahra a va laknak zong si ko seh, cun Moses a auhnak mu burbuluk a kanghnak zong si ko seh, a dang zong hi Moses hi tlang cung a va kai i Israel miphun hna tlang tang an um i khuadawm nih a zelh hna ti bantuk Moses tlang cung a kai bantuk khan Bawi Jesuh Khrih zong hi tlang cung a kai i Peter te hna an rak kai lio i an muihmai hna an i thlen viar neuh ti bantuk kha Mathai zong hi Hebrew miphun hna caah a ṭial tikah Kannih a relmi kan caah cun hiti van zoh ah hin a tluang ngaimi lo nain Hebrew nih cun oh kanmah caah ti a lo a ti. Matthai hi Mark ah an ṭialmi kha ai zohchunh, ai base, base a tuah i a ṭial. Luka nih Matthai le Marka kha ai zohchunh i a ṭial ve tikah ai thuatmi tampi a um a ti. Johan tu cu anih ti ning ahcun kha vialte kha ngei lo bakin a thawknak cu a hramthawk ah bia a um ti bakin a thawk a ti. Jesuh a pa ho si, a nu ho dah si, a virgin maw virgin lo ti zong kha a tuak lo a ti. A hramthawk ah bia a um, cu bia cu Pathian he an um i cu bia cu Pathian a si a ti. Caang khat dal 14 ahcun cu bia cu minung ah a cang titsa in a lang tiah a ti le a zei kha he lo tuak loin hi kan dihlak te hi a lung chungah um caah Johan in rel u ka tinak a si ti kha a rak kan chimh. Ka lung ah hin cucu a um ngaingai. Johan nih hin a ṭialmi hi dalkhat hnu dalkhat va rel tikah khin keimah nakin caan an rel deuhmi zong Bible ca rel deuhmi zong an um lai ti kan zumh hna i kha khan pakhatnak ah dal thumnak caang 16 zong ah hin Pathian nih hi vawlei hi ti bak a si. Hi vawlei hi a dawt tuk hringhran caah a fapa ngeihchun te a pek ti si. A zummi paoh zungzal nunnak an hmu lai. Atu ahcun a piangtharmi tiah kan hei ti deuh le mu a hrin ṭhanmi kan hei ti deuh le sihmanhsehlaw khakha hrin ṭhan le a zum timi hi Johan nih cun a thleidang lo ti ai khat te. Hrin ṭhanmi a zummi paoh zungzal nunnak an hmu lai. Khakha dal thum cang 16 vawlei timi bia kha hmasa bik i a hmanmi si. Kha vawlei kha minung hi kan hei si men ko lai ti sihmanhsehlaw zeiruangah Bawi Jesuh Khrih nih vawlei a hman timi hi tam deuh in hlat a hau a ti. Johan Thawngṭha dal nga caang 20 le caang li nan rel si ahcun ka bia a thei i a ka thlahtu a zummi paoh ti si hoi. Vawlei hi a dawt hringhran caah a fapa ngeihchun ti kha si ti lo ai. Bawi Jesuh Khrih bia a thei i a thlahtu a zummi paoh zungzal nunnak an hmu lai ti kha a chim. Lema cucu vawlei a dawt tuk i Bawi Jesuh Khrih cu a kan thlahpiak a zummi paoh zungzal nunnak an ngei. Pathian a zummi paoh zungzal an nunnak an ngei timi kha dal sarih caang 30 le caang riat ahcun cu bantuk mi hna cu an lung chungin cerhtiput te a luang e ti. Kha cerhtiput kha voikhat hi khan ka chim cang. Cerhti ti a put ti a dong lo mu cerhti cu dong ti lo cu. Ve Laitlang ahcun nan theih ko la cu vate pawl kan reu cerhti cu a reu lo. Kawl holh in cun zicaw an ti le vawlei chung i a ummi zicaw he khan van i peh le kha cerhti kha ṭhal zong a chuak peng. A linh zong ah a chuak. Cu cerhti te cu Bawi Jesuh Khrih nih nan lung chungin a put lai a timi hi thinhan zong ah makha cerhti te kha a chuak le thinhan kha kan i ṭhum. Ngaihchiat zong ah cu cerhti cu put le kha ngaihchiat kha kan i ṭhum. Lungrawh zongah zawtfah zongah cu cerhti cu a put le kan zawtfahnak kan tuarnak vialte kha kan i ṭhum ti duhnak kha pasarih le 38 ah cerhti te a luang. 13 dal 13 caang 14 ahcun Jesuh bak nih Johan thawngṭha mu a zultu kha ke ṭawl ko hna. A phung ning lo bakin a tuah. Voikhat cu Khrihfa upa ka hin ka ṭawl dak dingah tiah towel ka pek hna le aho ke cun va ṭawl lai lo nain nan lung chung tal in mi ke ṭawl ding ti hi va um seh ka ti le anmah Khrihfa upa pek lawng kha vei a symbol mirang holh cun tingke dah ka ti hnga hmat ta lawng cun a zohtu rengreng nih a hmutu zong nih khan mi ke ṭawltu ding kan si ti theih khawhnak ding caah kha kha vei a cheu sa cheu hi ka i Pathian hme kan dirter kha cu i Pathian sinah a thi ai lak lam a pek ti ti phut khan kan mitthlam a cuan khawhnak dingah Bawi Jesuh Khrih nih a tai ah puan ai menh i a ṭawl hna i ti kha a chimmi cu nanmah le nanmah zong nan ke nan i ṭawl awk a si ti kha a chim. Le atu i ka van chimmi ah khan ka relmi Baibal cacang kha cu chim rih lo um ko ning law dal 14 Johan thawngṭha mu dal 14 dal 15 dal 16 dal 17 Dal li chapter pali hrimhrim hi Jesuh nih a chimmi lo te ai ṭial. 14, 15, 16, 17 ta ṭhin ah tlawmpal ai ṭial rih, 18 zong ai ṭial rih nain tlangcung cawnpiaknak hi 5, 6, 7 a um bantuk khin va rel hmanh u. 14, 15, 16, 17 cu Jesuh chimmi lawngte a si. 17 le bang ahcun dal 17 le bang ahcun va rel hmanh u law vawlei ti hi voi 17 a um. Vawlei lawng te biafang hi mu. E vancung atu lio i ve ah crusade ah kan sawmmi Sia Van Ram Uk a ra te la le zeitindah ka chim kan chim te la ka thei lo. Amah a chim tawn ning ka chim ning ahcun vancung pennak cu vancung lawng ah um awk si lo. Hi ka hin pei kan teh awk a si cu. Cu tep ṭung lo i vancung pennak a si ti i heh ti i tuai chat council meeting na tuah i vancung pennak hlah ma um la ti na lak i heh ti i sawh chih. Mi kong va chim mi cu a nuam lo ngai nain naite video nan hmuh cio ko mi pilpit cung hna i chairman pahnih hna dir cu i ṭum duh lo bulletin hna pahnih i chuah ti bantuk kha a cu thla vancung pennak cun kan kai nemmam hnga. Hika hrim in pei vancung pennak cu um awk a si cu timi kha vawlei ah hin a van chim chihmi tampi a um ti kha an chim. Tuzing ka relmi tu cu phundang te a si. Nan chung bak ah hin ka um a ti cu. I ruah cio dingmi si. Atu han Bawi Jesuh Khrih hi kan chungah a um hnga maw um lo ti kha ruah cio ding si. Keimah zong nih kai ruat ve tawn. Thlarau in nan chungah ka um ti kha voi thum a chim. Dal 14 ah voi hnih, dal 15 voi khat a chim. Nai hrawnghrang an i an i el lengmang mi Trinity le Oneness ti te hna hi kei cu vei ka lung a lut lo ngai vai el ding zong khan ka rel lo. Joel Ling nih Muko magazine ṭial a ka fial tuk le ka ṭial lonak sau tuk le ma cu kong cu sau deuh in ka ṭial le December a chuak ding mi han um te la va rel te ve u law. Oneness le Trinity na vai el ding in ka ruat lo. Zeitiah cun vei bantuk khi si ruat in ka ruat cu keimah cu phaisa tlang bantuk khi mu. Pin lei kap ah cun atu i American tamra a hlun hna a cuang ko le pin lei kap ah cun Liberty Statue nak a cuang ko cu mu. Sihmanhsehlaw American tamra hmanthlak rum lo hi phaisa tlang cu American tamra me cuang ko cu na ti peng ah cun khat lei kap i a cuang mi kha tlol a fawi te cu aw. Liberty Statue pe cuang ko cu ti a cuang mi kha tlol a fawi te le kap hnih kha pakhat in a mu ahcun kei cu a biapi deuh ti ka ruahmi cu Jesuh Khrih hi Pa maw si Fapa maw si Mathiang Thlarau tinak nakin kan zumhnak a man a phaisa tlang a man tu kha biapi deuh mi si. Khrihfa kan sinak zeitluk thla man na ngeih mu? Atu cu a man kong tuak lo in dakaw a ṭazeih kong kha kan tuak cu fang khat maw si fang hnih tlang dah a si tinak nakin a ṭazeih hi thla si hnga ti tuak deuh hi hmaan rua lo tiin ka ruat. Le cu lakah cun a ṭazeih a si lomi Jesuh Khrih nih kan man lakah thil biapi ngai a ruah mi ti ka ruahmi cu kan chungah hin Jesuh a nun le nun lo ka si. Kan ka ahcun nung men lai aw. Kan ka ahcun nung men lai cu. Baibal caah khin a lut leimi ah sualnak um lo, a chuak leimi ah sualnak um timi a um le zuding pawl nih an i tlai tuk. Nanmah ko nan sual cu nan ka hi nan i sum lo le kan i zuding tham cu a chuak a lut lei tham cu a lut ziahmah ko le a zeihmanh sual ṭung lo. A chuak lei kan chuahter lo tho ahcun ti le an i tlaih ngai. A chunglei i Jesuh a nun ahcun a chuakmi kha a thiang. Buddhist pa pakhat mino sinah ka chim cang i upa sin zong ka chim te lai ti kha ka thim i si phungki pa pakhat voikhat cu ca chim hna ti si cu siangngakchia pawl ka mu ca chim hna i cu ahcun a chimmi cu pakhat pa nih coffee hrai te ai put tete coffee hrai te ai put le ca siangngakchia pawl kha a ve oh, sorry Buddhist phungki pa nih chimhmi hna coffee hrai te ai put le a dir a dir lio ahcun li ai hnin ti vung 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 ti a li van in hin ciammam le kha a lihninh mi nih kha a hninh le kha tikah a coffee te kha a hrai chung i coffee kha a tle a ti le a tle le zei ruang ah dah a coffee hrai cu eh sorry a coffee cu a tlit ti kha a siangngakchia pawl cu a hal hna. Pakhat pa nih timi cu li ai hnin ruangah a ti si. Ah hmaan ko lai. Sinain ka lungtling si rih lo a ti. Pakhat pa nih a dir ning a feh lo ruangah a ke feh lo ruangah tiah a ti. Ah si ko la cu zong cu ka lung a tling rih lo ti si. Pakhat nih le fek tein a tlaih lo ruangah a si ti kha ti ve ti si. Cu zong cu ka lungtling rih lo ti si. A si ah zeidah zei ruang dah a tlet ne tiah an hal tikah khan phungki pa nih a timi hna cu coffee a khuat chung khan coffee a chiah ruangah a si ti si. Ai tlaihmi hrai kha coffee a chiah ruangah a si. A hrai chung te ah khan ti rak chia selaw ti a tle ko hnga a ti. A hrai chungah khan zu chia selaw zu a tle ko hnga. A hrai chungah khan monster hna hi chia selaw monster tle ko lai cu. Red Bull hna chia selaw Red Bull tle ko lai. Sihmanhsehlaw coffee a chiah ruangah coffee a tle ti kha a chim. Vulei nih hin a kan hninh ve cu. Ruahpak lo pi lihninh bantukin mu. A caan caan ahcun kan hawile hna nih ung tiah an kan pah cu mu. Ruahpak lo pi hin an kan pah. A caan caan cun ruahpak lo pi in bia le hla nai ung tiah kan hong kan lung chung a hong lut le kha tikah a hong tlemi cu na lung chungah coffee na chiah ahcun coffee tle ko la. Sihmanhsehlaw na lung chungah ti na chiah si ahcun ti a tle la le a dai ko la. Zu hna na chiah sual si ahcun na ri la le cei ko chuak ko la. Cucaah cun coffee a tletnak hi vawlei hi minung a kan hninh lo um lo cu. Vawlei nih hin minung cu a kan hnin peng. A kan hninh peng le cu a kan hninh tikah ma cu a kan hninh i a chuakmi kan lung chung in a chuakmi bia le hla hna hi coffee ma si maw zu ma si maw monster ma si maw ti ma si maw vitamin hna dah kan chuahter ti kha a rak biapi. Atu Salai Lairamthang hei ti bantuk pawl Joel Ding te Ramlian Sang te pawl nih khin fingrei timi magazine journal an rak chuah le cu ahcun Hrang Nawl khi interview an rak tuah le interview an tuah Hrang Nawl nih cun keimah he tang hnih ka awn bak kan tang li kai kho ding ka si ko nain ve vulei nih a ka nam hmasa cemmi cu ve ke na no tuk an ti le tang thum kai ko seh cu hi tluk no mi tang le kai cu si kho lo an ti le vulei nih a ka tei le tang thum in ka thok ṭhan tiah ti an hal cu aho nih thlam cu an ti ti le phu kha nih a ka ti ti le phu kha a fapa nikung kha zipeng nikung a si le ka pa nan thangchiat ti le voi khat te cu ve taza rak kan cuai hna la rak kan ti le a rem hna kan rak brem cu zei thla a chim tu cun vulei nih a ka tei ti tikah khan a phu kha teng si loin vulei kal ning thilri nih hin minung hi a kan nen tawl. Aho paoh na sala ka si cio la. Keimah zong hi vawlei nih voi hnih voi thum hi he a kan en ve. Cu tikah kan lung chungin vawlei nih a kan det khawt tik i a chuakmi kha vitamin hna si sela ṭha mi si. Midang damnak bia hna chuak sela ṭha. Midang nuamhnak, midang nihnak bia hna chuak lo i midang ngaihchiatnak ding, midang lunglawmh lonak hna a chuah tikah kan thlet kan chungah Jesuh a um rua lo ti kha ruah lengmang ding ka si. Jesuh na chung i na umter ko ahcun eitin me bia ṭhalo cu chuah khawh hnga? A um lo le te si ko la. Cucaah cun ka zum ko ee, Pathian dawtnak ka thei ko ee, ka pemh ko ee an ti len zongah thil ai hnin i kha a hninmi a celh lo i Rithai sii hna a chuahtertu kha cu zeitindah a si hnga ti kha lunghrinh lo awk khi an ṭha tawn lo. Ruah ngai ding thil ah khin an um ṭheo. Cucaah cun Bawi Jesuh Khrih hi kan chungah a um a um lo ti na theih duh si ahcun vawlei nih an hninh tikah Mirang holh in reaction an ti le zeitin thlan na cawl tal timi nih khan a ngeih te ko la. Vawlei nih a van kan hninh i na cawltal ning a chiat hrut tuk ahcun ah hi pa hi a ti sawh le si ko hi hi nu hi a ti sawh le si ko hi a cawltal ning me hmaan lo hi zum pek la lo tiah kan lung chung tein kan in ti te ko la. Keimah zong ka ti ve men ko la nan ka ti ve men ko la kai ralring ve la ka ti khawh lo cun ah a zum kha ve maw ti ding khan kan um ve ko la ti kha ma cucu pakhatnak ah chim ka duh. A pahnihnak cu mi phungchim chinmi ka lak hoi tu zing hi mi phungchim mi ru. rumro ka lak hoi le. Mirang pa phungchimmi si cu. Minung nunnak hi motorka bantuk khan hei ruat ko ti. Minung nunnak hi motorka khan hei ruat law cu motorka cu aho nih dah a mongh ti hi biapi ti. Cu motorka cu aho nih dah a mongh timi kha Jesuh na chungah um maw um lo ti nih a langhter a ti. Na nunnak i na nunnak motorka i a driver seat ah hin Jesuh maw ṭhu nangmah ti kha biapi ti. A cheukhat cu ti amah chimmi si keimah chimmi si lo. A cheukhat cu kan nunnak motorka ah hin a chungah cun Jesuh cu kan ṭhutter ko ti. A biapi bik in khoika dah kan ṭhutter tawn tian pumh kal pah hin kan ṭhutter ti. Kan ṭhutter ve a hong ve ko le pum zong ah cun hei ṭhu ve ko le kan nunnak motorka chungah cun mu sermon zong cu hei ngai ve ko le asinain kan lawi lei i motorka chung kan luh bak ah Jesuh kha a hnulei trunk ah khin trunk timi cu khi a hnulei ai kaumi ah khin a ben bak in kan ben le kan khum le holh ti hlah kan ti le kan kal le kha kha pumh hnu ahcun Jesuh le Jesuh lo kan ruat ti lo ti. Christmas ah khin ka lung a chuak tawn cu Christmas thong hrang atu mino pawl zong hi Christmas lai sile nan van hlo sia deuh men ko la carol singing hna kan vak la ti hrawng rang kha mu Christmas a dih cang ka in Jesuh le suh lo kan thei ti lo. A cheukhat cu pumh program ah kan hong la ka ka vei ka sermon crusade ko ah hin me te kan nih Laimi cu crusade ah Jesuh kan hei duh ning la kan thlacam tui ning la kan mitthli tlak la kan ban thui ning la mak crusade a dih la kan mah ning thiam thiam Jesuh kha truck bak ah hei chia i motor kai kan ruah sia cun mu holh hlah ti Malaysia kalpa i thang i pathum hrawng ben phun kan hei ben ve le kan holh ter ti lo cu. A pahnihnak cu a hnu te ah kan hei ṭhutter. Kan ṭhutter le kanmah nih kan duhnak poah kan mongh le Jesuh min cu kan chim peng a um ko he kan nunnak ah Jesuh cu a um ve ko he kan ti le ti khan Bawi Jesuh cu kan ṭhutter ko nain amah kha nawl kan neihter bal lo ti motor ka va si selaw ti mu. Cun a pathumnak cu tin um hoi ti amah cu driver seat ah cun a ṭhu ko nain Mirang holh in back seat driver timi khan um ve. A hnulei ṭhu ṭung nain motorka a mawngtu pa kha kehlei ah mawng vorhlei ah mawng a titu kha khan um. Naite ah Pa Iap te zatkuat ah kan member kan tlawng hna le an ka chimhmi cu Henry pa nih a mawng nain back seat driver pathum an um ti si. Pakhatnak cu Vathong Lian pa si le Vathong Lian pa kha a telephone i zei ka ti la a GPS kha amah nih cun a GPS kha lai na mi lo a ti lengmang ko nain a deh tuk an ti. An chim ning ah mu lai na deh tuk le kha tikah khan ee midang nih van ti ve u an van ti tikah khan pa dawt nih a GPS cu van ti ve le Chin Chin nih khan a palh sual ah ti phang le pa dawt nang na ta kha cu chia ko ti pa dawt nih ngai lo ti se kan tlau sual ah ti phan ah didim pa nih a JPS kha a ti ve ti se le an pathum bak cun an chimh le Henry pa cun mongter le voikhat te cu pakhat nu za tlaih deng mang an ti pakhat pa ma pakhat nu dek an ti le backseat driver pawl kha ve sual ngai ve. Jesuh cu toter ṭung nain Jesuh nih ke lei ah ka mongh la ti poah ah hau lo vorh le a mong. Jesuh nih dawtnak le kal ko si a ti zongah ah ka celh bak lo hi pa hi cu ka tong ko la ti Jesuh duh ning kal loin mah duh ning rak kalmi kha kan um ve hoi ai. Jesuh nih cun ah ṭha la lo hi cu tasa cuai ding ahcun ṭha la lo ti len zongah ah hi pa hi cu na theih ko mi cu zeitin ka celh la le ti taza cuai tur mar lai le holh in ka chim si ahcun mu ka khat hnih te chim i Jesuh nih ah a bia hi a lungtak zong si pek la lo hei chim sawh lo dawh si ko cu na thin hung la ti zong ah a ka tinak a voi tam tuk cang atu lawng si lo cu te kan hnulei zong ah ka ti lengmang cu te ti Jesuh kha driver seat tu ah ṭhutter ko ṭung i mi puan zong ah hi mi puan si Jesuh nih ka dir ko la ti zong ah kal ko palik an um lo hi ti kalter a hmangmi backseat driver kha minung tampi kan um ti kha a chim ve. Kan nunnak motor chungah hin ahodah a ṭhu i aho nih dah backseat driver a ṭuan i a cheukhat cu kan si tak ko cu. Jesuh kha kan hmurka zong le chuak ko, kan hlasaknak zong a chuak ko, kan zeimaw ṭukṭak kan chimnak zong in a chuak ko nain kanmah tu nih Jesuh hi cuka cun maw khaka cun maw tiah kan ti tikah kan mawṭawka a simi kan nunnak pi hi Jesuh duh ning in kal kho tawn lo. Cucu kan lungchung i ruah dingmi a um taktak maw? Siloah keimah nih hin dah ka nunnak hi ka mawngh, Jesuh nih maw a ka mawngh a timi kha Johan Thawngṭha nih a chim tikah hin nan chungah ka um a ti peng cu. Atu ah nan thei rih lai lo, 14 pakul ah khan cun atu cu nan thei rih lai lo, khi ni ah cun nan theih te bak la. Sinain a tang deuh ah khan cun khi ni ti hmanh kha ṭuanṭi ah khan cun a ti lo. Nan chungah ka um hi aw. 15 ahcun misur ruang he nan i peh taktak si ahcun misur ruang peh cu cu kha kha atu nai kan chimmi si cu kan chungah a um bantukin kanmah zong a chungah kan um ve tikah cun vawlei hi a nuam tuk dingmi ti a si. CBC USA meeting kan tuah ning te hna kei ruat ve tawn. Cun ZBC hlan lio i meeting kan tuah ning te hna kei ruat ve tawn. A va nuamh lo ning mu. Keimah pumpak ka hmuhmi cu thongkha zakua 90 kum li khuasak khua i ZBC meeting kan tuah hi hika han va thawk pa hi motorka rak mawng le mah zong nih theih ko la. Me kan hei rel ning. Kanmah me hi a tlawm sual lai ti phan ah Thlantlang choir te hna pawl vialte hna Zophei kuzle kan siter hna. A phanh zong phan bal lomi mu. A cheukhat cu Lautu kuzle hna kan siter hna. Miram tlang kuzle hna kan siter hna. Thlantlang choir sami pawl kha a zei khoika thla ka ṭhut la nang zei kuzle ti tikah cu kuzle na si la ti a philh mi hna rak um ve cu. Lautu maw ka si kha Zophei mi ti a philh mi hna kan rak um ve cu. A luh lai meeting room ah hin dakaw kanmah lei in mi chektu pakhat, anmah lei in mi chektu pakhat, Bible siangngakchia Bible siang inn sayapa pakhat an min cu chim lo um ko ning kapkat lei in ZBC youth director cu nih cun dakaw Bible an hei theih tuk hna le mu nang hi cu ziah kuzle na si ṭung lo ti ka ziah ka si la lo lautu pe ka si cu tiah ti ding i kan hei ning te na a chung i kan va luh i me kan thlak ning te na ka ruah tikah hin Khrihfa kan i ti ṭung i kan chung i Jesuh a nun lo tikah cun zohchia khenh hru ngai i kan nun khi a um lengmang. Kan member pawl he keimah pau in ka hei, ka hei ruah tikah hin Jesuh i kan nunnak mawngh ngaingai hi cu kan siang deuh rua lo tiin ka ruat. Hong kan mawng seh ti kan duh ngai ko nain Ai na awn ka tuk si ti phun khin maw kan ruah hnga. License na hmuh hi ni zan ti ni lawng in si rih le na ti kho deuh vak la lo tin maw kan ruah hnga. Kanmah ṭheo nih hin kan nunnak hi mawk kan timh ṭheo le. Cucaah cun zarhpini van i pumh lai zong ah hin a cheukhat kan member cu ai tuzing cu ka ti kho deuh lo le um ko ning hei ti deuh maw. Silole nubu pumh lai zong ah kei cu cun ka si le hei ti maw. Mino zong cu ṭhiamṭhiam choir kan cawng la ti paoh a zaw deng bantuk in nan i umter. I khakha kan nunnak chung i Jesuh a um lo tikah cun zei vialte biaknak le Khrihfabu he ai pehtlaimi paohpaoh kan ngaih lah viar cu. Cucu a um taktak ahcun zeipaoh nuam tein lunglawm tein amah nih kan mong ahcun a hnulei ah hla hi sak hiar i hekal cu amah dingmi ko khi kanmah tu nih cun kan mongh tikah hin asilole a monghnak ding kan piah tikah hin kan i lak lomi a chung i kan umter lomi kha si rua tiah ka ruah. Lai rongrang hi ka chim tawn lengmang mi a si ko nain hei chim nolh ko ning. Mi thangchiat zong a lo ngai ko nain anmah nih ṭha tein an cawng ia ko caah an pastor pa nih a cawng ia ko caah hei ti ko ning law kan nu le pakhat nu kha mino te sinain ai awk cu Indianapolis ah le khakha zoh tikah hin ai awkmi pawl hi a sining taktak ahcun an fah lonak kha a fak ti an ruah le kan thluak nih hin daw a fak lomi kha a fak ti bakin a tuar cu a pum chet ti keimah nih minung pahnih ka hmuh cang hna cu bantuk cu Rangoon ah mu an chet dih hna i pakhat a fakmi um lo pakhat le bang cu ka pang fak ti mu a ṭha dih asinain a khoika zawn dah a fah ti cun a thluak nih khan ka pang fak ti bak in a ruah ko Donghnak ahcun amah le mah ai tuah hmawh ve ko cu. Le cucu zei ruangah dah ma cu thluak nih cun cu bantuk thil cu a va chuahter tawn ti ahcun kanmah le kanmah kan i thlen tikah hin cucu a chuak tawn ti si. Khrihfa kan sinak ah Jesuh Khrih na chung i a um taktak si ahcun cu a ummi cu a um ning tein kalpi ko ding. Cu si lo i a um lomi pinah kha a um ti phun i um. Nai nuamh lomi pinah ka kai nuam ti phun i um. Na sarem lomi pinah ka ka siarem ko ti phun i a um i huamsam tein na sarem lonak te kha a karh lengmang a karh lengmang cu a donghnak ah na thluak nih khan a sarem lomi kha a siarem tak lo tiah a va khan sa le fak viar ko cu. Le cucu depression pawl nih psychologist pawl nih an kan chimh lengmang mi si. Nan ka zum lo si ahcun atu Chin Christian Church i Pastor David Thoma khi va hal u amah nih a kan chimh mi si. Cucaah cun mah le mah te hna hi i thlen lo ding si. Mah le mah te hna hi a hmaan ning tein kalpi ding ka si. Cu si lo i Pathian zong hi ka zumh taktak ko ti phun i ummi kan lung chungin li van hin paoh i coffee tlet tawn ti thiang te tlet ti loin coffee hna van tlet tik i kan van hmuh tikah khin dawh lungrawh khi chuah cu. Cucaah a ṭha ngaimi an kan ti lengmang mi cu atu psychologist pawl psychiatrist pawl nih an kan chimh lengmang mi cu mi sinah vak lengmang. Tahchunhnak ah hei chim ko ning nubu picnic kan kal ah tinah kal ve. Phaisa biapi maw? A biapi tuk. Sinain cu nakin a biapi deuhmi cu na lungthin nuamh kha si. Cu lungthin nuamh khawhnak ding ahcun zapi sin i ummi zumhnak hna i hrawmmi cu zumhnak he ai pehtlaimi ah lunglawm tein khuasak hi damnak zong a si. Cucu kan thluak zong a dam i kan pum zong a dam tiah an timi a si. Cucaah tuzing ah hin ruat cio ne ko law ti ka duhmi cu na lung chungah Jesuh a ummi hi a chuah tikah Jesuh in maw chuah siloah nangmah na duhnak dah a chuah timi kha ruah lengmang ding a si. Bawi Jesuh Khrih nih cun nan chungah ka um tiah voi thum Johan thawngṭha 14 ah voi hnih 15 voi khat a ti bak cu mu. Cu a timi kan chungah a ummi Jesuh hi na nunter taktak maw? Na nunter ṭung lo ahcun vanchiat ahcun lungzawtnak hna dawkaw ngeih khawh a si. Thluak zawtnak hi ti ko ding lungzawtnak dak nak man in mu. Thluak ah hin dawkaw mu cucu a nung ṭung lomi Jesuh kha a pawi peng bantukin na um ahcun a donghnak ahcun thluak zawtnak zong ngeih khawh si caah hin mah le mah i check lengmang ding si. Tuzing ah kan i hrawm dingmi Bawipa zanriah zong hi i checknak ah hmang usila ti ka duh. Hi keimah philh lonak ah a timi si caah hin hi philh lonak ah kan hman dingmi Bawipa zanriah zong kanmah le kan mah kan i check i kan lung chungah a nung dingmi Jesuh hi a nung taktak maw nung taktak lo ti checknak ah hmang cio hna usilaw hmunkhat te i hrawm ṭi hna usilaw tiah Bawi Khrih min in kan sawm hna. Tampi kai lawm.